Gavemo el trabicolo, queo che te tien saldo el celulare, e ghe xe el testo là, gheto capìo. Ma quindi gavevi uno che ve filma e uno che... No, do telefoni. Do telefoni. Do telefoni, uno che ve filma, uno col testo. Ansi, tre, ansi, tre. E uno co a base. Uno co a base. Uno che ne filma e uno che... Gheto capìo che roba? Infati tante volte me dixe ogni tanto qualcuno par strada, ne saluda, ecetera. E vede tre telefoni. E me fa: "No, ti te si queo che varda in camera ogni tanto", parché i pensa che magari me vardo, invese el telefono col testo l'è praticamente tacà a queo che riprende. Se no me ricordo, buto l'ocio e pare che vardo in camera, capìo? Esato. Quindi pensate che campo eletromagnetico che produsemo in sta machina co tre telefoni che va. Cinque. Te ghe da saver che xe un negozio specializato in alta tecnologia a Cavarzere, che xe anche noto come dai cinesi. Però te cati ogni aparechio, come te ghè tanti ti qua, Marco, cavaeti, no cavaeti, chiaramente no semo drio parlare de NASA. De NASA.